Oi, kurat! No tervist kõikidele vaatajatele, siin on Est Magics, kes toob täna teine uue video. Täna ma mängin siis järjekordselt FIFA 17 Ultimate Teami. Peamiselt siis, mis siis on toimumas praegu Ultimate Teams on see, et väljas on Team of the Season. Väljas on tõesti Team of the Season ja ma arvan, et see on päris lae. Et minu lisa nii palju raha ei ole, et osta Team of the Week'i neid Team of the Season'i pack'e. Nagu te näete, promo packs, siin vabandust, Team of the Season on väljas, aga siin on nagu 30 tonnine pakk, mida ma tahaks väga avada. Aga selleks ma pean vähemalt tegema ära ka need weekend liigid ja kõik särgid värgid. Aga kõigepealt tahaks öelda, ma olen Division 3. Ma olen Division 3. Siia ma olen 1-1-2, ehk siis 1-1-2 ja siia ma olen 1 võit, 1 viik, 1 kaotus. Ma arvan, ma paneme moreraali tasemel. Et las Sabaleta kogub ühe mängu, natukene fitnessi. No kaabel siis ma aga ei tahaks mängu panna, sest viimasel ajal ei teinud väga palju head tööd. Aga lähme vaatame siis, mida Division 3 meile toob tänasesse mängus. Me teeme ka, et me teeme täna 2 mängu. Ja Division 3 on super raske. Ma mäletan, kui mul läks Division 5-est kõik raskeks. Division 5 oli ka elu raske, ma mäletan. Aga no siis on Division 4. Division 4 on osutades lihne mõnikord. Okei, okay, Barca. Aha, tahab siukest vormi võtta või? Et sellise vormi saate siis, kui on nagu Team of the Week algus. Ma võtan selle siis. Võta oma see vorm, mis mul ka on. Ja kui teb Team of the Season välja, siis sa saad sellise särgi endale. Okei, okay, me võime tal ära teha. Tal on Shaqiri, Gündogan, Lallana, Walcott, Glitchy, Mustafi. Ma ei tea, kas see on Vertonghen või? Ma ei mäleta, kas see oli Vertonghen. Okei. Okay. Ja palju muid mängijad samuti. Mane. Okei, minu pall. Opa! Jee! Milline värav! Oli küll lohakas värav. Minu meelest oli imelik värav, aga kes see lõi? Niang lõi selle värava. Väga hästi! Minu teada, ei see ei ole Niang esimene värav, aga kolmas äkki. Schmeichel oli tõrjunud ära seda. Jee! Ja juba kolmandal minutil. Hästi peaga mõeldud. Okei. Okay. Ei no, nüüd tema on küll natuke raskem mängida. Ta on hakkanud ise rohkem ründama ka. Lõõk! Opa, milline värav Mane! Ilus! Ilus värav Mane! Mõlemad ääred on löönud värava siia Mane, ehk siis Niang ja Mane. Ja see värav oli minu meelest ilus. Iludus. Üles sinna rista läks. Sadio Mane. Oli Sadio vist. Aga minu meelest, no ma ütlen Mane siis praegusel hetkel. Kena värav. Hoppa, üles sinna rista läks. Me peame selle mängu võitma praeguse seisuga nagu. Oi, oi. Okei, okay, ei, ta lõi tagasi ühe. Tead, mis ma proovisin peale lüüa? Eks Xhaka on siuke asja, et ta lööb päris hästi peale. Et, proovime. See oli üks valivaid free kick, mis ma heale söönud olen. Oh, mis löök? Ma arvan, see oli kaitse pärast. Kaitse oli tal taga ja lügistada natuke. Okei, okay, esimene poolek 2-1. Tal on imekombel rohkem lööke. No ma tegelikult ei ole imekombes. Ma viimasel hetkel hakkas tõesti rohkem ründama. Aga siiamaani mõlemad äärad on meil värava löönud. Seal siis, ehk siis Niang ja siis Mane. Milline sööt? Chip! Ei! Oh my god, see oli... Kuidas ta tõrjub? Chippe! Oh!
Oh my god! Oh my god! Oh my god! Lana on fitness elu läbi. Aeg on, aeg on, aeg on. Hästi! Okei, ma võtan selle, minu mõttes oli väga hea mäng. 2-1 võidu, võit. Nüüd on 2 võitu, 1 viik ja 2 kaotust. Minu mõttes päris hästi sellel mängul, et väravad lõid siis Mane ja Niang. Niang ennem ja Mane ja siis hiljem. Aga ma arvan, et me teeme ühe mängu veel. Automendil on fitness, ma võin mitte fitness, vaid contract vaja. Nii, leidsin vastase. Glass or grass? Okei, mina tahan nüüd oma vormi võtta. Okei, õnneks ma saan oma ultimate tiimi vormi kanda ja tema tiim jääb välja milline. Okei, päris eelmises küll parem. Martial ja Sonny on mingi tarja, need on... See rünne on päris ohtlik. Ota, meeldi nii kõrgel. Jees, ikkagist tuli! Lallana! Tuli ära ikkagist, ei! Varselt tõrjus ära, aga ei tõrjud. Värava puutus ära, aga ikkagist läks värava. Lallana! Väga lapp värav! Väga lapp värav! Ja ta lööb peale! Ja see oli jaa free kick küll, aga väga tõrje ka! See oli tõesti jaa free kick! Ei, et me peab ütlema, et ta on free kickides hea! Vastu! Hästi, bravo! Sellise nurga alt! Oi, ei! Ei! Kuidas, ei! Ma loodan, et on see video, kui laudsite like'i, et näha veel rohkem videoid, siis loomulikult ka subscribe'ige. Oh, et oli kuidagi mitmekesine video, siis üks võit, üks kaotus. Ja, igatahes, loodan, et näen järgmises videos. Tšoki!